Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Чылкыт отын, кытын уг жагдӥсько. Алнашын жуг-жагез нимаз висъясъя утялтыны кутскизы, но калык ваньмыз уг вала на. Кызьы радъяське кылем-мылемъёсты поттон уж? Кезын выль школа пуктэмын луоз. Кар гуртысь одӥг номеро дышетсконни школаос пуктон-выльдонъя 2016-тӥ — 26-тӥ аръёслы чаклам федерал программае пыриз. Туннэ Удмурт Кенеш огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылӥз. Ужрадын выль тӧролы воштӥсьёсты быръизы, матысь ньыль арлы быдэстоно ужпумъёсты юнматӥзы. Дэри ёрос элькун бюджетысь ватсаса юрттэт басьтыны быгатоз. Та ласянь кадь ӵектос понна дурбасьтэмзэс веразы туннэ Кун Кенешысь мерлык но йӧскалык политика ялан ужась ӧриослэсь депутатъёс. Катлэн кулэлыкез сярысь вераськон ӝутӥськиз Кун Кенешлэсь Дэри ёросын нуналзэ ортчытыку. Та ёрос шаерамы аспӧртэмлыко интыын луэ. Со быдэсак Ижкарез котыртэ. Соин валче экономикаезлы но, мерлык удысэзлы но мукет ёросъёслы сярысь секытгес йӧтэ. Гужем улӥсьёслэн лыдзы кык но ӝыны поллы йылэ. Нош ужаны дэриос уноез Ижкаре ветло. Улон инты лэсьтон ӝог азинске, нош коммунальной инфраструктура уг выльдӥськы. Кат кутэмын луиз ке, та ужпумъёслы ёрос арлы быдэ 100 миллион манетлэсь ятыргес юрттэт басьтыны быгатоз. Мукет районъёсын отын иммиграция но ичигес мынэ. А татын именно тросгес калык лыктэ всё равно Ижевск борды. И Ижевскысь гужем, допустим, отдыхать карыны мыно Завьяловский районэ 200 сюрслэсь больше калык. Потому что отын сад-огородъёс. Отчы тоже сюресъёс лэсьтыны кулэ. Со ведь не только Завьялово ёрослы гинэ, со именно Ижевскысь калык, кудӥз мынэ Завьялово ёросэ. Удмуртия лэсьтӥськись огазеяськонъёслы пунэмъёссэ пумен берыктэ. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв верамъя, южтолэзь кутсконын удыслы 400 сюрс манет келямын. Туннэ пунэмъёслэн быдӟалазы миллиард 200 миллион манет пала. Сое элькун ворсаны чакла федерал центрысь кредит басьтыса. Лэсьтӥськисьёслы кредитъя пунэмъёсты берыктон туннэ одӥгез лэчытэз ужпум. Соос кӧня ке аръёсын люкаськемын. Мийым элькун 2013-тӥ ар понна пунэмъёссэ быдэсак ворсаны быгатӥз. Кылемзэ туэ одно ик берыктон амалъёс утчалоз. Та толэзе ини Удмуртилэн бюджетаз воштонъёс пыртыны чакламын. Чылкыт отын, кытын уг жагдӥсько. Алнашын жуг-жагез нимаз висъясъя утялтыны кутскизы, но калык ваньмыз уг вала на. Кызьы радъяське кылем-мылемъёсты поттон уж, адӟиз Юргис Алексеев. Алнаш черкогуртын жуг-жагез утялтонъя выль амал улонэ пыӵаны кутскиз кылем ар пумын. Ёросын свалкаез пытсаменызы жуг-жагез Алнашлэсь 130 иськеме Дэри ёросэ нуллоно луо. Таӵе шугъяськон кылдэмен жуг-жагез нимаз утялтонъя технологиез уже кутӥзы. Жагез кулэстон понна, жаг бичанэз структурировать карон понна, жагез люкыса бичано шуыса малпамын вал Алнаш черкогуртын. Значит, и своего рода счётчик шуод-а, мар-а, лэсьтыны жагез сдавать карем понна. Со нимаське счётчик порма шуод, кинлэн кӧня жагез люкаське, со быдӟа ик объёмен пакет басьтэ, со мында ик уксё тыре, и со мында жаг ик сдавать каре. Жуг-жагез утялтыны 30, 50 но 120 литрем нимысьтыз пакетъёс поттӥзы. Соосты калык вузкаронниосысь басьтыны быгатэ. Жуг-жаглэсь дунзэ ичиятон вылысь урамъёсы пластик ӟинэликъёсты, полиэтилен пакетъёсты куяны контейнеръёс пуктылӥзы. Угось жуг-жаг пӧлын ӵапак соос тужгес но бадӟым инты басьто. Мар ми предлагаем? Полиэтиленэз, пластикез, бумагаез та общий пакетэ медаз тыре ни шуыса, валэктӥськом, что та мусорез нимаз сортировать кариды ке, нимаз сдавать кариды ке, со сылӥсь контейнеръёсы тыриды ке, тӥ солы уже дун уд тыриське, ми созэ бесплатно принимать кариськом. Алнаш черкогуртын туннэ сизьым контейнеръёс пуктэмын. Шонер кароз шуыса малпасько, потому что полиэтилен со туж вредный, переработка лэзёно. Азьланез сярысь малпаськоно. Но жаляса верано, югдур котькытын одӥг кадь ӧвӧл. Калык шӧдске, ваньмыз ик выльдӥськонъёс пала ӧз дурбасьты. Калыкез ӧд ке дышеты, ноку но уз дыше. Ми солы дышемын ӧвӧл, соин милемлы со ай выль усьтон. Выльдӥськонъёслы пумитъяськисьёс, жуг-жагез чакламтэ интыосы куясьёс но вань. Кыӵе коркаосысь но кин жуг-жагез татчы поттэ, тодмо. Но туннэ чурытэсь кылкутонъёс борды ӧз басьтӥське на. Оско, оло, калыклэн валанэз ӝутскоз. Асьмеос жагмес куштӥськом, сое нокин лыктыса уз утялты. Не городысь лыктыса сое уз утялтэ, не мукет районысь сое лыктыса уз утялтэ. Асьмеос ик со Куштӥськом, вылтӥз ветлӥськом, сэре ветлӥськом, шокаськом, куноос пакетэз кесяло, нулло, отын ик висёнъёс турлы могут луыны, озьы-а. Отын ик кырсь, отын ик экология, со ваньмыз отысь ик потэ. Соин ик только адями аслэсьтыз улос интызэ чебер карыны быгатэ. Матысь дыре урамъёсы видеофиксаторъёс пуктылыны кутскозы. Видеокамераен пусъем йыртэмасьёс кыл кутонлэсь пегӟыны уз быгатэ ни, но штрафъёс ичиесь ӧвӧл. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаос пуктон-выльдонъя 2016-тӥ — 26-тӥ аръёслы чаклам программа улсын матысь дыр, 10 ар ӵоже Удмуртиын 100 школа пуктыны но выльдыны чакламын. Шаерамы кык сменаен ужась дышетсконниос ӧжыт ӧвӧл. Одӥгез соос пӧлысь Кезысь нырысетӥ шоръёзо школа. Туэ со школаос пуктонъя федерал программае шедиз. Покчи классъёсысь нылъёс урокъёс бере ӵем гинэ дышетӥсьсы доры вуо, урокын тодыны вуымтэ юанъёссэс сёто. Алевтина Фёдорова ваньзэ кылзыса но юаса уг вуиськы, шуэ, классазы 26 адями. Котькудӥз пиналлэн верамез потэ. Тани мон куке соослы сётӥсько загадкаос, соослэн каждойзылэн верамез потэ. И мон ӝогак, ӝогак каждойзэ юаны тыршисько пиналэз. Потому что пинал, ну, монэ ӧз юалэ, со обижаться кариськын. 90-тӥ аръёсы ёросысь гуртъёсын школаос пытсаськемен пиналъёс ветлоно луизы посёлоке. Надежда Максимова Гыя школаысь ужаны выжиз. Ёрос центрысь школаосы нылпиос трос луэмен урокъёсты музейын но ортчытъяно луиз, тодаз вае дышетӥсь. Ӵапак соку 720 дышетскисьлы чаклам школаын тужгес но трос, 2000 пиналъёс дышетскизы. Туннэ пиналъёс ӧжытгес, озьы ке но урокъёсты ортчытыны инты уг окмы. Кык смена дышетскиськом, уг тырмы классъёс, музейной комнатамы милям тани азьпалаз, тани та азьпалаз бадӟым классын сётэмын вал, инты тырмымтэен ми сое пичигес интые каримы ни. Урокъёс сяна внеклассной мероприятиос ортчытыны дыр уг окмы, кабинетъёс уг окмы, уг тырмо. Соин ик туж секыт ужаны. Туннэ дышетсконние 1300 пала пиналъёс ветло, нылпиос тодон-валан люкало кык сменаен. Берло вить аръёсы дышетскисьёслэн лыдзы арлы быдэ 60-лы йылэ. Декабрь толэзе, куке ми ортчытӥмы комплектование, ми малпаськомы вал усьтыны куать класс, но туннэ нунал понна малпаськом, что усьтоно луоз сизьым класс нырысетӥ классъёсын. Туэсь арысь аре тани пиналъёс йыло. Малпасько, что гуртъёсын школаос пытсамын, соин ик тросэз пото посёлоке, и тросэз пиналъёс лыкто ми доры. 70-тӥ аръёсы лэсьтэм школаын котькуд ар выльдон-тупатъян ужъёс радъясько. Кылем арын кык спортзалзэс выльдӥзы, липетсэ воштӥзы. Таяз арын тупатъян ужъёс уз луэ. Дышетсконни 2016-тӥ — 2026-тӥ аръёсы школаосты пуктонъя-выльдонъя федерал программае пыремын. Светлана Конникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пыдын ветлӥсьёслэн кышкыттэмлыксы понна кыл куто кун автоинспекция но, улосвыл но, муниципал тӧрлыкъёс но. Сыӵе малпанзэ шараяз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев сюресъёс вылын кышкыттэмлыкъя комиссилэн кенешоназ. Ужпум юнме ӝутэмын ӧвӧл. Пыдын ветлӥсьёсын герӟаськем шудтэм учыръёс уг кулэсмо. Мием сюресъёс вылын луэм шудтэм учыръёс пӧлысь 40 процентэз ӵапак пыдын ветлӥсьёсын герӟаськемын. Соин ик туэ кун автоинспекция сюресъёс вамен пыдын выжон интыослы нимысьтыз саклык висъялоз. Выль куронъёсъя переходъёс азьын бӧрсьысь сылӥсь знакъёс, дышетонъя учреждениос вӧзын нимысьтыз лэсьтэм могӟетъёс луыны кулэ. Со сяна, саклык висъяны чакламын сюресъёсты пыдын выжон интыосты югдытонлы. Туннэ ог 10 процентэз гинэ переходъёс югдытӥсько. Та ужпумез сэртон-пертчон бордын огкылысь ужаны кулэ ГИБДД но, муниципал кивалтӥсьёс но, озьы ик Элькун кивалтэт но, пусъемын вал кенешонын. Усьтӥськыны дуннелы, курласьёслэсь дэмланъёссэс санэ басьтыны, калыкен но кивалтӥсьёсын кусыпъёсты юнматыны. Удмурт Кенешлэн выль быръем тӧроез Татьяна Ишматова матысь ньыль арлы быдэстоно ужпумъёсты шараяз. Туннэ Удмурт Кенеш огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылӥз. Отын ужаз Александр Бикузин. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн ӝыныез выльдӥськиз. Выль ёзчиос пӧлын пӧртэм ӧръёсын но удысъёсын тыршись ӧнерчиос, кивалтӥсьёс, уж бергатӥсьёс, дышетӥсьёс. Выль быръем кенешчиослы Татьяна Ишматова дэмлан куронэн вазиськиз. Ужмы сярысь не только удмуртъёс пӧлын, удмурт изданиос пӧлын и удмурт калык пӧлын, но ведь ужаны кулэ вообще населениен, шуом, ведь оглом элькунэз басьтыны ке. палэнын улӥсь удмуртъёсты одно ик озьы ик бордамы возьыны, соосын кусып тупатыны. Но со дыре ик малпасько, что со тоже туж бадӟым юан, дыр, и асьмелы ужпум, дыр, одӥг кыл шедьтыны кулэ пӧртэм кивалтӥсьёсын но. Огазеяськонлэн тӧроезлы куинь воштӥсь быръемын. Вице-президент луизы Владимир Байметов, Алексей Серебренников но Анжелика Михеева. Шӧдскымон воштӥськонъёс ёрос ёзэтъёсын но. Алнаш ёросысь кенешчиос туэ тросгес егитъёсты пыртыны тыршизы, мер ужъёслэсь палэнэ кылем дышетӥсьёсты огазеязы. Удмурт кылъя, литературая дышетӥсьёс но ӧжыт палэнэгес кылемын вал, но бадӟым ужпум пуктӥмы именно вань ужмес ӵош радъяны, малы ке шуоно, та категория дышетӥсьёс, соос именно удмурт кылэз азинтӥсьёс быдэсак ёросамы. Татьяна Ишматова удмурт калык понна трос ужам муртъёслэсь кенешсэс нимысьтыз кылдытон пумысен вазиськиз. Отчы пыриськозы «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн дано адямиосыз Валерий Хохряков, Игорь Семёнов, Ольга Шилова но мукетъёсыз. Шуг-секыт ужпумъёсты сэрттон-пертчон вакытэ исполком юанъёсын соослы вазиськыны мед быгатоз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем Гербер праздник Москваын туэ но ортчоз. Элькун кивалтэт туэ пусъёно йӧскалык праздникъёсын списокез юнматӥз. Отчы пыризы поръёслэн Семык, бигеръёслэн Сабантуй, ӟучъёслэн Масленица но мукет праздникъёс. Элькун Гербер туэ ортчоз Сюмси ёросын. Йӧскалык праздникъёс гуртэз азинтон, сям-йылолъёсты утён, озьы ик пӧртэм выжы калыкъёс пӧлын ог-огдэ гажан мылкыд пыӵатон амал. Соин ик таӵе ужрадъёсты ортчытыны муниципал кылдытэтъёслы элькун бюджетысь нимысьтыз коньдон висъяськоз. Гербер праздник сярысь ке верано, со мукет улосвылъёсын улӥсь удмуртъёсты огазеян амал но луэ. Угось та шулдыръяськонэ пӧртэм интыосысь делегациос вуыло. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.